Ыал укулаатын туһунан наукаҕа даҕаны, көннөрү даҕаны дьон билиитигэр көрүү дьиҥинэн оттон элбэх курдук. Ол гынан баран биһиги бүгүн ити норуот итиннэ туох көрүүлээҕин көрүөхпүт уонна этнопедагогика, педагогическай культурология туох көрүүлээҕин көрүөхпүт. Итиннэ биһиги дьэ бу ыал диэни урут сэбиэскэй кэмҥэ атыннык сыаналыыллар этэ. Туох дииллэр этэй киһи барыта билэр. Ячейка общества дииллэр этэ. Дьэ ити көрүү улахан уларыйыыны куһаҕаны оҥорбут. Ыалы ыспыта диэн. Дьэ оччоҕуна ыалбыт тугуй билигин туох диэҥҥэ кэлэбитий? Бу билигин кэлбит көрүүбүт саҥа көрүү дуу, урукку көрүү тиллэн кэллэ дуу диэн. Мин саныахпар ити урукку дьиҥнээх бэйэтин өйдөбүлүгэр төннөн кэллибит диэн эптэ. Ыал бу түмэл олох төрдө диэн. Эптэ. Оччоҕуна нуучалыы эттэхпитинэ, омуктуу эттэхпитинэ фундамент общества диэн буолар. Ити букатын олох атын. Оччоҕуна тутула, устуруктуура диэнэ олох уларыйан таххар. Холобура биһиги ыалы, дьэ бу түмэл олох төрдө уонна ил тирэҕэ диэн ааттыахтаахпыт. Ил тирэҕэ диэн ааттыахтаахпыт. Ол аата ити билигин баҕарар свободная личность диэммит, демократическое общество диэммит, правовое государство диэммит барыта ыалтан төрүттэнэн тахсыахтаах. Ону кытайдар эрэ буолбатах, кытайдар холобура судаарыстыбаларын ыал мадьыалын батыһыннара оҥорон хайдан итилүгэр элбээн олороллорун истэбит билэбит буоллаҕа дии. Хахаҕа эмиэ оннук эбитэ дьиҥинэн. Борис Николаевич Попов бэйэтин кэмигэр конфуцианство үөрэҕин ырытан көрөн баран ити семейная политика диэн концепцияны хоруйан таһаарбыт. Тоҕо диэтэххинэ, бу ырытан көрдөххө, кини сүнньэ ити конфуцианствоҕа сөп түбэһэр эбит. Ол биһи кытайдартан үөскээбиппитин даҕаны эппэт, тугу да атыны даҕаны эппэт. Бу үчүгэйдик көрдөххө, туох баар омукка барытыгар маннык эбит. Дьэ, үчүгэйэ дьиктитэ итиннэ сытар. Бу универсалия диэн ааттанар. Онон ити ил тирэҕэ диэн буолар. Аны туран буола ыалбыт бу тутула кини укулаата диэнигэр бастатан туран биллэн турар кини кыаҕын килэрэллэр. Ону хахаҕа үчүгэй баай өйдөбүл баар. Сэниэ ыал диэн. Сэниэ ыал диэн ити аата бэйэтин бэйэтэ хааччынан олорор, кимтэн даҕаны умнаһыттаабат, кимиэхэ даҕаны хамначчыттыы барбат. Итиччэтигэр кини иһинээҕи тутула, бэйэ-бэйэтигэр сыһыана букатын тупсан таххар. Ити, онон дьэ бу маннык сэниэ ыалы судаарыстыба тирэх оҥостуохтаах диэн буоллаҕына, кини оччоҕуна ыалга кыһаллыахтаах буолан таххар. Ыал укулаатын чөлүгэр түһэрэр буолуу диэн бу билигин судаарыстыба семейнай политиката диэн ити иһиннэ иһинчэх тирэниэхтээх диэн буолан таххар. Онтон дьэ биһиги холобура хахаҕа ылан көрдөхпүтүнэ уонна бары даҕаны омукка ылан көрдөхпүтүнэ биир дьиэ кэргэн диэн кимий диэн сөптө. Дьиэ кэргэн диэн кимий? Билигин буоллаҕына ийэ аҕа уонна оҕото оҕо курдук көстөр. Онтон дьиҥинэн ылан эттэххинэ, биир даҕаны хоруобуйа биир кырыыһанныгар буолбакка, биир дьиэ иһигэр симиллэн олорбокко эрэ даҕаны. Һибилигин бу баар тыыннаах түөрт көлүөнэ дьон ыал диэн ааттаналлар. Кимнээҕий ити? Эһэлээх эбэ, кинилэр төрдүө буолаллар. Ийэлээх аҕа иккиэлэр. Оҕолор кырата үс буолуохтаах. Оҕотох оҕо диэн дьэ оҕо буолбатах. Икки оҕо диэн эмиэ оҕо буолбатах диэн эбит. Үс оҕолонноххуна дьэ биир оҕолоннум дии саныахтааххын. Тоҕо диэтэххинэ икки киһиттэн төрөөтөхтөрө дии. Онон үһүө буоллахтарына эрэ киһини эбэллэр. Ол иһин инник этэллэр эбит. Онтон дьэ бу оҕолор төрөппүттэрэ, эһэлэрэ, эбэлэрэ тыыннааҕар оҕолонуохтаахтар оччо сиэннэр кэлэллэр. Бу сиэннэр били эбэҕэ эһэҕэ хос сиэн буолаллар. Оччоҕуна бу киһи үйэтэ уһаан, хос сиэнин көрөн, түһэҕэр олордон, Һылааһын иҥэрэн өйүн-санаатын этэн барар буоллаҕа дии. Укулаат диэн ити буолар. Аны туран буоллаҕына тутула тугуй диэн туох тутан турарый? Ол баай-дуол да буолбатах ити эһэни ыал диэн этэн аастым дии. Ол, ол сөп. Ол гынан баран буоллаҕына, дьэ бу ыал олоҕун даҕаны, хайа даҕаны кэлэктиип даҕаны тутулун сыһыан тутар. Онон дьэ бу укулаат диэн дьиҥинэн саамай төрдө дьиҥэ ити сыһыан. Онтон хаха киһитэ буоллаҕына, тугу барытын үстээн өйдүүр. Ону хаха эрэ киһитэ инньэ гыммат эбит. Бу аан дойду дьоно барыта ити киһи үс куттааҕын дьиҥинэн билэллэр. Уонна киһи оҥорбута барыта үстээҕин эмиэ билэллэр. Инньэ гынан дьэ бу сыһыаммыт үстэнэн таххар, ону ыллаххына хаамай бастыҥ сыһыан, сүрүн сыһыан кимнээх, кимиэхэ сыһыаннарай диэн бу киһи айылҕаҕа сыһыан эбит. Ону билигин экологическай култуура диэммит ити үрдээҕин дьэ сыаналыыбыт, баардылыыбыт уонна адьанна диэн ааттыыбыт. Вот да. Аны дьоҥҥо сыһыан диэн. Ити мен аһа үрдүктүк ирдэнэр уонна бэйэҕэ сыһыан диэн. Бэйэни үрдүктүк туттунуу дуу, бэйэни хэнэнии дуу, Бэйэни ытыктаныы диэн оннооҕор баар эбит. Хэптэ бу. Хити сыһыан тутар. Инньэ гынан буоллаҕына дьэ бу сыһыан мөттөөтө даҕаны да бу ыал олоҕо халбаҥнаан киирэн барар. Уонна дьэ биһиги ыалга тутулугар куруук билэбит патриархат, матриархат диэннэр баалларын. Вот да. А туран буоллаҕына билиҥҥи аныгы психологтар итини таһынан, итиккини таһынан бу сыһыаҥҥа көрөллөр эбит, били эппиэтинэһэ суох буолууну. Чэ, онуоха маныхалы олоруохха диэн билигин тугуй, дьэ гражданскайынан олоробут дии-дии олорор киһи элбэх, ити эппиэтинэһэ суох сыһыан диэн. Уонна төрдүс көрүҥ буоллаҕына, бары генералларбыт диэн. Ол аата буоллаҕына, хайааһыны былаас былдьаһыы диэн. Хөптө. Онно биһиэхэ хахаҕа буоллаҕына, дьэ бу хайата да буолбатах эбит, төрүт сыһыаммытыгар туох баар эбитий? Ити матриархат этэ, онтон патриархат кэлбит эҥин диэн историктар этэллэригэр мин сөбүлэһимиэхпин баҕарабын. Биһиэнэ хаамай төрдө дьиҥэ буоллаҕына доҕордуу сыһыан. Ол аата паритет. Ийэлээх аҕа бу ыал буолар дьоннор эрдэттэн илии охсуһалларыгар дьэ доҕордуу буолуохпут диэннэр сөбүлэһэллэр. Уонна бэйэ-бэйэлэрин доҕоор диэн ыҥырсаллар. Дьэ бу балар доҕордуу буоллахтарына, онно ол таптал диэҥҥэ иҥҥэ там татакайга иҥин улаханнык кинилэр болҕомтолорун өссө уурбаттар даҕаны аналым буоллаҕа диэн сөптө. Таптыыгын дуоҥин диэтэххинэ, оннооҕор билигин этээччилэр сөбүлүүбүн, отто сөбүлүүр буолан олорор буоллаҕым диидин. Таптыыбын дии-диилэр өрө мэҥийбэттэр. Онон ити дьэ тэҥнээх хэптэ бу доҕордуу тэҥнээх сыһыан диэн. Онон ийэни даҕаны, аҕаны даҕаны бу тэҥинэн хэптэ хайалара холобура ыллаххына бу дьиэ иһигэр бары тойоттор ону хотуттар олороллор. Хэптэ бу ыал иһигэр. Аҕа тойон, ийэ хотун, били уолларын оҕо тойон дииллэр, кыыстарын буолла кыыс хотун дииллэр. Ол аата бары хотуттар ону тойуттар олороллор. Ону кимиэхэ тойомсуйаллары, кимиэхэ хотумсуйаллары диэн ыйыттаххына бэйэлэригэр бастатан туран олох бэйэлэригэр кинилэр тойомсуйаллар, хотумсуйаллар. Уонна туран холобура аҕа киһи дьиэ тас өттүгэр кини бу дьиэ туругун, ыал туругун хааччыйар. Онтон ийэ киһи буоллаҕына дьиэ ис өттүгэр. Онон кинилэр итирдик дьэли быысаһардаахтар. Онтон аныгыскыны көрдөхпүнэ буола бу ыалбыт укулаата Ол аата ити бу сыһыантан төрөөн таххан кэлэр. Эптэ. Ити сыһыан буоллаҕына маннык кини үрэллэн хаалыан сөп. Эптэ. Үрэллэн хаалыан сөп, уонна кини иитиллэр. Ол хатаан маны оҥорботоххуна ол хара ааныттан оҕолонуоҥ инниттэн ыал буолуоҥ инниттэн бу сыһыаны хатаан оҥорботоххуна ыал диэн тутул кыайан үөскээбэт. Үөскээбэтэх ыал оттон үөскээбэт суох буолар буоллаҕа дии. Хайдах да олоро сатаабыт иннигэр. Ол иһин да биһиги бу ыал укулаата диэҥҥэ оччоҕуна ити холобура туох диэххэ сөбүй бу дьоҥҥо-сэргэҕэ сабыдыал тулалыыр олохтон тутулуктаах буолуу, бэлиитикэ да буоллун, судаарыстыба даҕаны тутула буоллун, онтон биллэн турар тутулуктаах. Аны баайтан-дуолтан, экэниэмикэттэн биллэн турар тутулуктаах. Ол гынан баран, ыалбыт укулаатын хаамай сүнньэ сыһыан диэтибит уонна хахаҕа эрэ буолбатаҕа буолуо дии саныыбын. Ити матриархат, патриархат диэҥҥэ мөккүөр, мин санаабар букатын ити онно суох мөккүөр, хайа баҕарар омукка, хайа баҕарар кэмҥэ ыал укулаата диэн паритет дии саныыбын. Ытыктаһыы, бэйэ-бэйэни өйдөһүү уонна доҕордуу сыһыан диэн. Ол аата тэҥнээхтэр сыһыаннара. Тэҥнээхтэр сыһыаннара диэн. Этигирдик буолар. Онон биһиги бу бүгүҥҥү кэпсэтиибитигэр ити дьэ саха ыалын укулаата итиччэтигэр аныгы кэмҥэ төһө уларыйда диэн. Ону эппиппит курдук аныгы кэмҥэ эбэтэр дьэ эр киһи букатын быһалаан олорор, хаамай аҕа тойон кини буолар, дьахтар үлэлээбэт даҕаны оҕо көрөн олорор. Диэн, ааһа, эн оҕо көрүөхтээххин үлэлээмэҥин диир дьоннор бааллар холобура. Итини аныгы дьахтар соччо сөбүлээбэтэ буолуо дии саныыбын. Аны матриархат буолбут ыал наһаа элбээтэ. Дьахтар хамнастаах, дьахтар үөрэхтээх, эр киһи буоллаҕына хайыырый? Оттон ынах көрөр тыа сиригэр хотон көрөр курдук гынар, дьиэни-уоту, оту-маһы хааччыйан хамнаһа суох олорор. Инньэ гынна даҕаны кини ол аата баһа суох буолар тиийэр буоллаҕа дии. Оннук туругу быһырыыга аны эр киһи сөбүлээбэт. Иһигэр биллэн турар итини кини утара сатыыр уонна итини тохтото сатыыр буолла. Оччо бу ыалбыт укулаата эмиэ туллаҥнаан киирэн барар. Онно үһүс түгэн буоллаҕына бу дьоннор хайалара даҕаны эппиэтинэһэ суох. Эппиэтинэһэ суох буолуу диэн көҥүлү сүтэрии. Бу ыалбыт оччоҕуна букатын көҥүлэ суох ыал буолаллар, туохтан барытыттан тутулуктананнар, туохтан барытыттан иҥнэн охто сылдьар, олохторо букатын үрэллэ сылдьар ыал буолаллар бу ыаллар. Хаамай үүйтэриилээх оҕо буолан таххар, инньэ гынан буоллаҕына, бу оҕолор маннык санааҕа киирэллэр. Ээ, дьэ бу кэриэтин мин ыал буолбаппын диэн. Биһинникитин ыал буолуу туһунан кэпсэтиэхпит. Ону бу оҕолор маннык олоҕу көрө сылдьаннар укулаата алдьаммыт, холумтана иҥнэйбит ыалга олорор оҕолор туох диэн санааҕа кэлэллэрий? Ыал буолбаппын диэн санааҕа кэлэллэр. Ол кэриэтин маннык сылдьыам диэн эбит. Бэйэбин көрүнүөм. Араас атын дойдуларга сылдьыам, үлэбинэн дьарыктаныам, таптыыр дьарыкпынан дьарыктаныам, атынынан аатым ааттаныаҕа биллиэм-көстүөм диэн оттон элбэх буоллаҕа дии. Онон аныгы үстүү үрдүк үөрэхтэммит эдэр дьоннор хайдах гыналларый? Ыал укулаата диэҥҥэ букатын даҕаны чугаһыахтарын баҕарбаттар. Оччоҕуна онто ыһылтаан туохпут туллаҥныырый? Уопсастыбабыт түмэлбит түөрэҥниир. Уонна илбит эстэр. Ол аата судаарыстыбабыт дьадьайар. Онон укулаат диэн итинник эптэ. Онон дьэ биһиги бу Арассыыйабыт, өрөспүүбүлүкэбит күүстээх, сэниэлээх буоларын туһугар ыалы болҕойуохтаах эбиппит. Ыал укулаата диэҥҥэ болҕомтобутун ууруохтаахпыт, ыал укулаатын чиҥэтэргэ туруулаһыахтаахпыт уонна хатылаан этэбин, дьэ били хаҕалаабыппын. Бу ыал олоҕо чөл, бигэ буоларын туһугар сыһыан быһаарар, кимнээх сыһыаннара, бу ыалга баар түөрт көлүөнэ дьон сыһыаннара. Онно доҕордуу сыһыан, ытыктабыллаах сыһыан, өйдөһүү диэн буолар.